Аполитикатә партиа «Амцахара» аизара ду рхы аладырхәит 600-ҩык инареиҳаны аделегациа. Иара убасгьы уи ашҟа аԥхьара рыман Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи еиуеиԥшым аполитикатәи ауаажәларратә партиақәа рхаҭарнакцәа. Аизараҿы иқәгылоз аполитикатә партиа «Амцахара» ахантәаҩы Алхас Кәыҵниа иҳәеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны ишьақәгылаз аҭагылазаашьақәа ҽанызаара шузцәырнаго. Иара игәаанагарала, уи арҽеиразы аиҳабыра иахәҭоу ауснагӡатәқәа рыдыркылом. Какой итог мы имеем сегодня? В результате непродуманных шагов у нас нерешённые вопросы стратегического характера, которые влияли бы на нашу экономику. Абхазия оказалась с нулевой экономикой, тяжёлым социальным положением граждан, энергетическим кризисом и расколотым обществом. Аполитикатә партиа «Амцахара» 10-тәи аизара ду аҿы иқәгылоз иазгәарҭон аусурҭатә ҭыԥқәа шмаҷхаз, араионқәа рекономика ашьҭыхра шуадаҩхаз уҳәа иззааҭгылаз азҵаарақәа рацәан. Авласт аҿы убырҭ зегьы рдыруан ишааӡатәыз, 15 000 мааҭ апенсиақәа ҟарҵон, 40 000 мааҭ азарплатақәа ҟарҵон, адырҩаҽны инаркны иахьа ихагылоу апрезидент апеременақәа ҟалоит, на второй день почувствуете ҳәа дықәгылан дцәажәон. Акыр аперемена ҳәа акыр жәбама иахьа, иаҳзеиӷьу ҳәа акыр ҟалама? Сара ус сгәы иаанагоит, жәантә раҟара аԥсҭазаара еицәахеит ҳәа. Аизара аделегациа рықәгылараҿы ирҳәеит, ажәлар аполитикатә хәаԥшышьала ишеиҩшо. Ахәшьара арҭеит Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа. Своими действиями, а порой и бездействиями, власть усугубила раскол в нашем обществе, поделив людей на своих и чужих, создала опаснейшую ситуацию, которая способна спровоцировать междоусобное противостояние. Также значительно усугубился и национальный вопрос. В нашей многонациональной стране, за свободу которой сложили головы представители многих народов, проявления национализма со стороны тех или иных групп населения должны пресекаться на корню. Апартиа «Амцахара» аизара ду иалахәыз аделегатцәа Аԥсны ишьақәгылаз ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьазы ргәаанагарақәа рҳәеит, аизара ду арезолиуциа аднакылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сегодня